Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi ujuang ladang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ah, ko nak gadih kami lah abih main. Ndak lah nyo marentel dari keceknyo, nyo lah di rimbo lah lai ko. Si gadis cantik Kota Solok, Porbi Solok penerusnya ko. Yo, sanak yo. Yo, dunsanak. Ah, tampaknyo lah mulai ado kajaran di subarang situ sanak yo. Aduh. Ih, iyo dek nak gadih, Pak. Ah, buka anjiang nak gadih. Wah. Wah, ang sudah makan. Wah. Wah, tu ah, tapakiak urang sabalik, tapakiak sabalik. Ah, tu ah. Basosoh di ujuang ladang tu sanak. Ah, tu ah. Iyo, ka cicil-cicil nanti, ha? Tu lah berang anjiang. Ah, tu takajuik urang bawah tu, ah. Kumbang ni santiang nah. Baco, baco! Oi! Ha, nyo agiah urang sabalik, nyo agiah urang sabalik. Sabalik urang nyo agiah. Serak, baserak kajaran. Ha. Ke larinya. Ah, kijang ciliang. Oh, ciliang gadang. Ciliang gadang pe, kijang kecek urang kai. Kijang yo lah, ciliang yo lah. Lah iyo apo tadi tu ko nyo pancuang di kumbang tadi? Jo, tu ko nyo pancuang di kumbang jo koreang tadi. Yo. Nyo ka dapek siko baun tadi dah. Ka sio-sio lah apo dek motor. Nyo bola nyo tahu ciliang tu kio kamari nyo dendang. Nyo lah dapek baun nan. Mayor lah nyo lah cari jalan. Itu nyo lah tahu nyo tu. Ndak kini. Ndak kini san awak tahu dek nyo dah. Nan kumbang jo koreang nan mati. Ndak nak kati. Bakok kamari nyo dendang nyo dapek baun nan tantu nyo pancuang kamari. Dan tu kok kama. Bakecek juragan kumbang jo koreang, ah. Hatai! Galak manih lo caliak lah. Ndak ukak anjiang kek sore ndak bala rai lo. Oh. Aku caliak lah. Ah, tibo caliak sanak. Wah, tibo caliak sanak. Ah, kunyo, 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 kunyo. Wah, wah, wah. Wah. Wah, kamari nyo. Kunyo, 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 kunyo. Ka bawah tu, ka bawah. Eh, talonsuang ko kamari ya. Ciliang kanen payah, kanen, kanen, kanen. Kanen payah, kanen, tu ah, kanen. Oi, lamak saro ka bawah. Iyo, iko. Sanang ti nak gadih. Ha. Ah, gaya anak gadih, wak, eh, Porbi. Akai ko kue nak gadih, ah? Basawatoi. Ayahoi. Ah, sanang nanti kakak kito dicupak, bang. Ah. Atu kok ka siko karang gaek den bau. Kalau siko nyo siko pelinten. Ha? Oh, pulang-pulang baliak. Pulang-pulang baliak. Pai subarang baliak, liak. Ka bawah, bawah kayu gadang tu entehnyo. Ha, nak gadih. Bariko nan pulang lai, kumbang jo apo lai kuah. Ndeh. Kumbang jo koreang. Batawatoi! Kue lah nyo nak deh. Layo, layo, layo! Ah, tapakiak urang bawah cak liliak ah. Pakiak urang bawah liliak. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.